Oke, hari ini kita berpeluang untuk melawat kebun, kira tempat untuk kita buat satu apa itu kajian ataupun dia lebih pembelajaran lah untuk kita buat proses penanaman durian dari segi cara perawatan dan dia punya cara-cara untuk kita tangani penyakit-penyakit yang ada lah. Untuk penanaman di tempat ini kita lebih kepada proses-proses untuk mengenali dari segi keperluan untuk racun ataupun kegunaan dari segi untuk racun serangga perusak lah untuk kita punya tanaman. Jadi seperti yang tuan-tuan nampak, ini merupakan antara pokok yang kita tanam lah, dan kita tanam pokok ini dia lebih kurang dalam beberapa tahun yang lalu, tetapi disebabkan dengan keadaan kurang pengalaman. Nah, sekarang kita sudah mengetahui lah dari segi cara penanaman dan juga dia punya perawatan, bukan saja dari segi perawatan tetapi untuk kita mengenal dia punya pembahagian kos lah, pembahagian kos ataupun keperluan untuk kita buka satu kawasan untuk penanaman durian. Dan untuk kawasannya sebenarnya kalau dari segi tapak penanaman kita yang sebenarnya bukan tertumpu di sinilah. Di sini kita cuma lakukan untuk proses-proses keedah apa itu dia punya tumbuh besaran dan keperluan-keperluan untuk kita lakukan satu proses penanaman durian lah. Dan ini merupakan antara kaidah yang kita sudah coba aplikasikan lah, dimana kaidah ini untuk penanaman bagi cara double planting. Untuk penanaman double planting ini ya kita tanam untuk satu pusat titik, kita tanam dalam 2 pokok lah. Dan dari segi dia punya tumbuh besaran sebenarnya ya masih boleh membesar dengan sempurna lah. Seperti yang kita lihat, ini merupakan durian jenis musangking lah. Seperti yang tuan-puan nampak, ini merupakan antara salah satu daripada jenis penyakit yang sering berlaku lah untuk penanaman durian, dimana untuk daun durian ini dia memang akan selalu diserang oleh serangga perusak lah, dimana daun-daun dia akan dimakan, dimana dan sekiranya kita tidak melakukan satu perawatan ataupun pensemburan racun yang lebih teratur, sudah pasti daun-daun yang akan dihinggapi oleh serangga tersebut akan memberi kesan kepada keadaan daun. Dan seperti yang tuan-tuan nampak, ini merupakan satu serangga kecil lah yang sering menyerang untuk daun durian. Antara penyakit yang sering menyerang untuk tanaman durian ya bukan juga penyakit, tetapi dia sebenarnya serangan serangga lah. Dan ini antara serangan yang paling populer lah. Apabila kita tanam, kita akan lihat keadaan daun yang selalu dalam keadaan tergulung, dan ini sebenarnya juga disebabkan oleh serangan serangga lah. Ini antara keedah pruning yang kita lakukan lah, dimana kita buat pruning pruning untuk pokok, kita jadikan dia sebagai pokok yang rendah lah untuk memastikan dari segi maintenance dan kita punya penyelenggaraan lebih mudah lah. Ini antara keedah pembersihan yang kita gunakan lah, dimana kita menggunakan keedah pembersihan di kawasan dia punya barisan ataupun laluan untuk penanaman durian lah, dimana kita bersihkan dia punya laluan dan bagian tengah untuk kita punya tapak penanaman kita biarkan untuk memberikan satu kelembapan lah. Sebab untuk penanaman secara ini kita tidak menggunakan piping, jadi kita paksa memberikan satu kaedah kelembapan. Selain kita memasang satu jenis pipe lah, pipe PVC, sebenarnya dia sesuai lah untuk menyimpan air pada ketika semasa musim kemarau, dan sedikit sebanyak boleh memberikan kelembapan untuk pokok durian. Kalau dari segi kos untuk penanaman durian ini sebenarnya dia punya kos penanaman dia lebih tinggi daripada penanaman sawit lah. Kalau untuk duriannya dia punya satu rawatan dia lebih banyak lah berbanding dengan tanaman-tanaman yang lain seperti tanaman sawit. Dan seperti yang tuan nampak, ini merupakan antara pokok yang kita sudah pruning dan kita sudah rawat dengan menggunakan
apa itu ya semburan serangga lah. Untuk kali ini itu saja yang kita dapat kongsikan, dan pada masa akan datang kita akan beri peluang untuk tunjukkan satu tapak penanaman kita yang sebenarnya, dan dia punya size ataupun kapasiti penanaman yang kita tanam dia lebih banyak lah. Untuk kawasan ini sebenarnya kita lebih kepada penyelidikan lah, penyelidikan untuk kita mempelajari dari segi keadarawatan, kos, dan berkaitan dengan dia punya proses untuk kita lakukan perancangan ataupun lebih terperinci lah. Dan segi perancangan untuk penanaman durian sebenarnya bagi tuan-puan yang ingin mau melabur dalam penanaman durian sebenarnya kena belajar serba sedikit lah, melainkan kalau kita menanam kita menggunakan konsultan ataupun pengurus untuk menguruskan ladang ataupun kebun tuan-puan lah.